Hola amiga oscuridad, he venido a conversar porque anoche tuve una visión que mientras dormía me envolvió y en mi mente la semilla de un porqué va creciendo en el sonido del silencio. En mis sueños caminé, por estrechas calles fui, por caminos de humedad vagué, levanté mi cuello para huir del infierno y un relámpago de neón dividió a la noche y al silencio. En la luz desnuda vi 10.000 personas, tal vez más. Esa gente hablaba sin hablar, esa gente oía sin sentir, escribían canciones que después cantarán. Otras voces del silencio. Dije, tontos no sabrán que el silencio es como el mal. Mis palabras pueden ayudar y mis brazos los sabrán guiar. Mis palabras fueron eco de la lluvia y del viento, y fueron eco del silencio. Y la gente se encorvó y rezó solo a su Dios. Un letrero iluminó después y una frase se quedó en mi piel. Los profetas han escrito en los muros, en las paredes y en el sonido del silencio.